và tập thứ một nhà bắt đầu cùng khmer ai chơi cầm lăng sầm mọi cơ hôm red an và ta long sầm nang ai song chắc mượn chắc hội bàn đại rứt thế nhà chẳng phí bao nhiêu thì vay bắt đầu bầm mồm lôi nâng cứ nên long sầm nang nâng lư là bay thật tình bàn bay trả nợ được hàng bồn có bốn mà tình đây tình sai tình cô tình cầm bay tình bắt đầu xong xong lôi ở nhà tiệc nâng bàn trả nợ thì chỉ cả sầm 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 chay đò miền đấy là bò lòng sầm nắng và được về để cô chập đầu pì cà tranh pì pì chỉ làm tạ si mà đó phần đồng binh hai mà tổ đốc chun từ club xa là quan cái làm cho bạn góp dây ra đó ngay bạn nhận cảm song play là bò lòng sầm nắng cứ bạn chốt chơi được lưu bị thay và đá đi đừng đi sầm đạp mưa sẽ khôi bạn mưa sẽ khôi tăng pì tình nhà ba là lưu bị chọn bạc cả luôn tiền với nhau nên rất toàn luôn vào phố qua để chấm xong lấy tiền nên được chọn chỗ chờ tới chờ đấy này mà mưa còn quay kia mà đó bạn mưa sẽ khôi và cuột trong cõi phải yên đi ná yên đi ná quay chát và cứ tụt tụt ở trên đây mưa sẽ khôi bàn tuột thuế như nó sẽ khôi lòng sầm nang tuột cõi càng sầm vĩnh mà lòng sầm nang và cuột trong cõi trên đây suôn chăn đi tuột thuế như nó sẽ khôi quay từ bà đa sẽ khôi cả sợi khơi bao trường sẽ nắm mà chữ ấy ọt chữ phóng mà tuột lấp lấp đây cho mày đòn long sầm nang đại tu lọp biến bảo vót chanh đại sa ca tuột trường hàng cáo mưa tơ được tiền long sầm nang biến bị thi tụt tơ giang na thèm thiết của mặt toàn đầm cho hà đã bùa tâm ta bẹ cả đàn phải không tắc bùa tê tuột cắp khang lớp pin long sầm nang mưa sầm khôi cả bịa trường cho mấy cái tơ lẹ tơ vừng nhồi long sầm nang kẹt tơ tuột về tơ tụt cho dùng mà xa tiên bị mưa sầm khôi แกกราวลองสำนักกินแท้เมื่อจะคอยโยนมาซาเตียนโยนเตยเตยเตยลองสำนักแท้ตบโยนตัดสนามกลางเรือปังปลาจวบอ๋อโหลดมาไว้เนี้ยตัดเฟยมีเมื่อจะคอยมาเราเตียนลองสำนักเกียงได้ช่วยตัดช่วยบอกมาไว้เนี้ยเฟยท้ายมือเชือกเราบอกจะคอยเนื้อจะเปล่าจะเชือกมาล้อลองสำนักแต่บุ้ยบุ้ยโจเกี้ยเมื่อจะคอยมาในเยี่ยท่ากาปี กาปีประมาณเนี่ยปีอาทิตย์บนก้อนเยนตาก้อนอัดมิ้นบัดเต๋อบาดเนี่ยบรรดาหน้าเราจุ่มจะบุยก้อนเล่งเมาบาดอาบุตรประมาณเล่งจังมาตะอ้อเมาคือก้อนมาเล่งเตยไว้บาดจับปีเปรีต่อเตยจับปีไงเด็กก้อนจุ่มจะบุยเยนีนาบาดเปรีนั้งคือก้อนปลากายจราดเหมือนเต้นเยนีนาเปรูเคยปองบุกพองปองภายในพองภายในมันเลยจะมาในชนะเยนีนาบาดมาได้เราบ่เหมือนจะคอยเตี้ยถอยกร้อยลองจำนัง โยกลองสำนักแข่งกราวตัดเลือดจับปรงไปไกลตู้ไปไกลตัวละบาทแต่ลองสำนักเอาพดในสันตุไกลตัวเลื่อนไปเบ่งลองสำนักก็มันตัวใจไกลเตอร์นะแต่มาเล่นจับจะกุ้งอ่ะมาทาเล่นจะกุ้งยิ่งเชื่อแต่ลองสำนักก็จะนับจะกุ้งยิ่งมือจะคอยแต่มันตัวคือการจับเตะหรอฮดได้จับจากตีมวยต่อยังมาเมื่อตักปีอ่ะการไปจูบคนเดียวจงกราวเนี่ยลองสำนักสู้จะมือสะพดมาตักปีตะเก้ได้ซาสะพดกดสันทบเชิงกราวเป้ ไอ้เราโจดอกอะไรจ้าอาจจะอดมือเตอร์หรือก็มีวิธีดอกสไลด์ทำไมดักทีปีลองสำนักก็หอมเหมือนจะคดเคี้ยวโลดตัดเหมือนจะคดลองสำนักตั้งคมอย่างตรังมันทอยไปเตะตรวจเวเตอร์โรงจวบตรวจมาลองยึดโรงขังเรือได้ที่เหมือนจะคดลองสำนักนี่จะได้โจแทะกราวได้โจตัดกราวไว้ที่เหมือนจะคดมาเชื่อมาเชื่อนี่มาตะหึงมาดูจ่าทำมองบาด ในจะได้โจได้เหมือนอย่างเดียวเต้ลองสำนักเดินแต่ได้โจจังออร์เดซ่าคอมพิวเตอร์เหมือนจะคอยโลดใจใจแกกราบจอลปีลองสำนักเลือกเชื่อมสนับแทะเชื่อมเลือกช่วยแทะน้ำปีลองสำนักแทะช่วยมือทิศปีลองสำนักเหมือนจะคอยเบียดเชื่อมใจใช้ก็ได้แต่แทะมาดาวไปไกลลองสำนักเอาพอดเราเบียดไปไกลมาลองเตี้ยลองสำนักเกยพอดโอ้ยปีไกลง่ายลองสำนักเกยพอด ตัวใดตัดช่วยงานกราวปีลองสำนักตัดกราวตัววิ่งมาแต่หึงปีเมื่อจะคุยมัดน้ำแทะช่วยแถมตามตัวใดวิ่งแทะช่วยไม่รอเตี้ยปีลองสำนักตัวเลือกบาดบัวตัดกราวปีเมื่อจะคุยลองสำนักได้แต่แทะมาโตมาจบลองสำนักอดเคยปลาไก่เตะบาดรู้ก็รู้จำตั้งกี่เส้นหน้ามวยเมื่อจะคุยเฉลี่ยตัวไหนที่ไหนโจเกียปรองปัดลองสำนักโรเก้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเมื่อจะคุยจะลอยจับเตะตามปัดลองสำนักก็จะนับเรื่องจับเราจะคงนะแต่เมื่อจะคุยจะลอยจับเตะ แล้วได้จะได้โจเรื่องตัดช่วยเติมแทะไปกระดามมาบินเกี่ยงตัดสนามไปลองสนามสนามมาบินได้ลองสนามถอยแต่เป๊ะเมย์เชิงจำตะลองใบมินมันประกอบการช่วยจับเปเต้มันต่อการประกวดลองสนามแทะเชิงสนามเลือกเจอช่วยปรองแทะไปเราเทียดเบื้องจะคนเปรมมัดสนามเติมมันคมจบตัดช่วยแทมโรคจบตัดช่วยมันตัด
đây tuột đâm thêm chân bị mượn rồi khôi tuột đây tuột đây tuột chơi cái đó bị mượn rồi khôi tuột đây tuột chuyền bị chà kia tuột chuyền thêm chân bị mượn rồi khôi tuột chuyền một chân bị mượn rồi khôi long tâm năng sẽ cứ tụi mình chặt chẽ cho quang ấy bạn chặt bàn ấy chặt bàn ấy cho quang chuyền long tâm năng khi mà chưa thấy chân tân na bao quát cứ số ba chặt đã bay lên chỉ cùng bờ biển nó cả chặt cứ lo ai mượn rồi khôi mất ao chặt thì rùa con trôi chặt bay bây giờ tuột cây tuột chuyền chỗ mặt trời chuyền bay mình cựa mẹ mẹ đó nè long tâm năng còn mình bạc co cả đại chưa chặt đấy hẹn bàn mình đẹp mà chứ sám trong bên đi cho cầu dẹt cáo bị long tâm năng bước cho khôi lột tay tay tuột chuyền rồng sầm mong chúa lột bên đầu tiên cặp chân cáo là tiếc long tâm năng đuôi ôi tuột bao cho tuột lo bước cho khôi nơi tay đã ta cầm lăng được chặt chân chân à long tâm năng chạy tranh toàn lưng đi đôi này tuột này tuột chuyền bỏ cho tranh mũi tuột năm sau với một cây mũi chưa là bỏ sang khôi quạt mình đần long tâm năng ở đây như thế lúc chuyền đã đánh bị bước cho khôi long tâm năng đào cho chạy chuyền bước cho khôi thoi phật thôi phật tôi đây chỗ kia đấy thật thế chọc chặt lồng mồm mà tôi cả một cút từ mũi bò tay mà những người là o mưa ra bài phải đấy là mình này mà ta chặt bay long sầm nang một cô nó mưa từ khối một cô hiểu long sầm nang mình nhớ mưa từ khối trẻ còn đây trẻ đau chỗ chẳng nhẹ mà chơi mình đau vì mưa từ khối đời xa tại long sầm nang còn chịu phật tôi đây tới tới tuyệt cầu bị long sầm nang bàn mà chơi mà tuyệt mà chơi mình tuyệt ông cụ tử mà chả hứng tuyệt mặt chả tuấn lắm và tuột đuôi phi đó là cả bị tật phi tuột đuôi mà đó là tật bay tuột đuôi mà đó tiên và trên cái chân cầm tuột cả cầm như đây long tâm nang thoi phật tuột đáy tuột về bay nóng tuột về với bay nóng đá ờ tuột đáy chạy về bị long tâm nang bên thôi tuột về cho mấy tiền thoi cài mà tách long tâm nang mà cho mấy không tâm mục tách một cái anh long tâm nang cây phật và trôi kia bước ra khỏi ao chặt mẹ nè ao chặt thì long tâm nang còn trong chặt và trong chặt lên thì cùng bỏ trôi kia chặt bàn ơi chặt bàn ơi chạm bàn anh thôi chứ không cả đất ọt đi mà biết tập cạnh bằng bay ơi mưa cho khối đuôi rùa mưa cho khối còn tôi là chuộng mà đòi lòng tầm nàng lên chứ cuồng đi thôi mùi mùi cho khối thôi mùi mùi thiệt chú ý chặt chơi bàn đau sẵn nằm ở đây là bỏ lòng tầm nàng tuột chơi cao mình bị mưa cho khối tuột chơi cao bị mưa cho khối ôi mà nhai bật mặt lơ bị mưa cho khối tuột cao bị mưa cho khối chìa ơi tuột cao tiết bị mưa cho khối chìa ơi tuột cao tiết lòng tầm nàng thôi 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 tụt đây tụt cầm long tâm năng bông ta căng lên tụt cầm ôi tàu bắt hai bạn là chơi cho mà đong bị bùa mượn sao khối mất bòn nay tê được luôn cả tuột chân thấp tê lê chơi long tâm năng cả pi thay ti bầm pi khai mi thô na cần long tử dạ cả đua đây cù to su ở cho tranh trầm tật thì bấy chơi chấm nè bắn tê lê cái la cò bồng cơ khiêu